yawng hkra ngwipyaw ai nhtoi nnan rai u ga law, ngu na shawng nnan e shakram dat mayu nngai. Ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai ni yawng hkra rai timung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara sim sa ai chyeju gaw hkum ngau hkum dek shagu, tunung e hkam la lu ga, ngu nna kyut hpyi myit dum ai law. Rai yang e, ya dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut kamsham sai, Karai a kasha, Karai a mungdan a kashu kasha ni hte mungkan ga masha ni n bung ai lam, Karai Kasang a mungdan hte mungkan ga n bung ai lam hpe Yesu Hkristu tsun da ai lam hpe e, rau sha chyawm hkaja ga ngu hpe tsun mayu ai. Anhte kamsham ai ni gaw mungdan lahkawng a masha ni rai ga ai. Hpa majaw i nga yang, mu lu ai ndai hkumhkrang gaw, ndai mungkan ga a hten run hten za mat wa na, mungkan ga a mungdan a masha, langai mi gaw anhte a kraw kata kaw na n mu lu ai mungdan, dai gaw hpa baw rai ta? Ndai mungkan ga hten mat wa tim, ndai hkumhkrang hpyi gyip na hten mat wa rai tim, galoi mung n hten mat chye ai baw, mungdan, Karai Kasang a mungdan kaw asak hkrung taw ai ni mung re, ngu hpe tsun mayu ai. Wenyi maga hte anhte gaw Karai Kasang a mungdan kaw hkrung taw ai ni re. Karai chyoi pra ai sai hte lata la ai ni, Madu Yesu Hkristu a sai hte mari da sai ni, mungdan a kashu kasha ni rai nga ai. Hkristu hpe kamsham ni rai yang, yawng hkra gaw Karai Kasang mungdan a kashu kasha ni re. Rai yang, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe kaning nga htet da a ta, ngu ai shaloi, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15, daw kaji 18 hte 19 hpe hti mayu ai. Mungkan masha ni nanhte hpe n dawng n yawt myit yang, nanhte hpe garai n rai yang, ngai hpe shawng n dawng ma ai gaw chye nga mu. Nanhte mungkan ga hte seng ai ni rai nga yang gaw, mungkan ga gaw tinang hte seng ai ni hpe tsawra nga ma sai. Nanhte chyawm gaw mungkan ga na, mungkan ga hte seng ai ni n rai myit dai hte, ndai mungkan ga na ngai nanhte hpe lata la made ai majaw, mungkan ga gaw nanhte hpe n dawng n yawt rai nga ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi Madu yawng hpe jahtoi ya nga u ga law. Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du yu ai ten hta, sumsing kaw na ningmu hte mungkan ga kaw na ningmu n bung ai. Mungkan ga kaw na yaw shada lam hte Karai Kasang a yaw shada lam n bung ai. Karai Kasang a myit mada ai lam hte mungkan ga kaw na ni myit mada ai lam n bung ai. Rai yang, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ting hpe hkye na matu hkawhkam kaw na shangai sa wa na, hkye hkrang la na ngu tsun ai ten hta e, mungkan shinggyim masha ni gaw mu lu ai, mungkan ga kaw na Yuda ni hkawhkam paw wa na re ngu nna, hkawhkam ni gaw Yesu hpe sat ai lam ni hpe, zingri lam ni hpe galaw ai. Yesu Hkristu tsun mayu ai gaw, mungkan ga na mu lu ai hkawhkam hpe tsun mayu ai, htani htana up hkang na, htani htana mungdan a lam hpe tsun taw nga hpe, mungkan masha ni gaw n chye na re. Rai yang gaw, ndai gaw kaning nga ta ngu yang, mungkan masha ni nanhte hpe n dawng n yawt myit yang gaw, da, nanhte hpe n dawng n yawt shi n rai shi yang, ngai hpe shawng n dawng n yawt rai masai. Nanhte mungkan masha ni rai yang gaw, mungkan masha ni gaw mungkan a lam ni hpe, mungkan a lam ni hpe jahting ai, mungkan a lam ni hpe shanhte galaw ai, dai ni hpe galaw nga masai. Nanhte chyawm gaw mungkan masha ni n rai, mungkan ga kaw na ngai nanhte hpe lata la sai. Ndai hkumhkrang she nga taw tim, anhte a wenyi, anhte masha majing ngu ai seng wam hpe lata la kau sai. Dai majaw nanhte gaw mungkan ga na masha ni n rai myit dai. Dai majaw mungkan masha ni gaw nanhte hpe n dawng n yawt ai. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu tsun mat wa hta e, mungkan ga gaw mungkan ga a lam hpe tsawra nga masai. Ya dai ni anhte man hta law law yu ai hte nta, Hkristan gaw anhte nga na re. Rai timung, law malawng gaw hpa baw re i nga yang, Karai Kasang a myi man tau na malai mungkan ga a myi man tau ai. Karai Kasang a myi man shaka kau ya na hta grau nna gaw, mungkan ga myi man shaka kau ya na grau hkrit ai. Mu lu ai masha a myi man shaka kau ya na grau hkrit ai. Mu lu ai lam hpe gaw madung dat ai. Tinang arawng lu na matu, tinang mying kaba na matu, tinang a arawng a matu tinang lu na, tinang ja gumhpraw lu na matu, sutgan lu na matu, tinang a matu, tinang matu, tinang hpaji chye na matu, dai gaw arang bang nga. Ya dai ni anhte kamsham sai ni alu bang ai kaw byin naw gaw, anhte law malawng hten za mat na gaw, shaning 60 ning ram asak hkrung na hten za mat na gaw arang gaw bang ga a kun? Htani htana grin ai sumsing lam gaw anhte arang gaw bang nga a kun? Anhte myit yu hpa re, anhte daw jau ai lam mung, anhte hkrung ai asak hkrung lam ni mung, mungkan ga a matu grau daw jau nga ga ta? Htani htana grin ai lam hpe grau daw jau nga ga ta? Dai hpe anhte myit yu na matu re. Mungkan masha rai gaw, mungkan ga hpe grau tsawra ai, mungkan ga hpe grau daw jau na rai nga, tsawra nga sang gaw, mungkan ga a matu, mungkan ga hta matu, mungkan ga a matu gaw n nga na re. Rai timung, tinang a galaw ni, tinang a daw jau ai lam ni yawng gaw, mungkan ga a matu law taw nga. Mungkan ga jahkring ni hten mat na, run mat na, hkoi mat na, lam ni hta grau na arang bang taw nga ai, law law nga ai. Rai yang, anhte dai kata kaw n lawm na ahkyak ai, ngu hpe tsun mayu ai. Anhte hkrung ai lam, ning ngu na ja sutgan gumtam, arawng aya gumtam ngu n rai, dai arawng aya mung Karai Kasang hpung shingkang matu rai u ga, Karai Kasang mying ningsang a matu rai u ga, dai lu la ai hpaji mung Karai Kasang a matu rai u ga, ngu na anhte sa ra. Anhte gaw chye da hpaji tim grau nna, anhte gaw shat kan a matu, kan a matu, mungkan ga hta hten run hten za mat na, hkoi mat wa na matu sha, dai hku na tsi hpaji tam ai ni mung, mungkan ga hta tinang lu sut lu shu nga mu nga mai na matu sha, tam mat wa. Karai Kasang a hpung shingkang a matu ndai tsi hpaji hte Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na mat ai law law hpe, wenyi law law hpe hkye magam bungli hta jai lang na ngu hku n rai mat ai sha, mungkan ga hta hten run hten za mat na ram kaw sha, anhte a chye ai hpaji, anhte lu ai ja sutgan, anhte galaw ai magam bungli yawng, anhte tam ai sa sutgan yawng gaw, dai hku sha hten run hten za mat na lam gaw arang hpa bang nga yang gaw, mungkan ga hpe tsawra ai re. Rai yang gaw, lani mi na ndai hta Karai Kasang a mungdan dawng pru wa ten hta, dai ni gaw a kaya n rai na. Hpa majaw, ya anhte galaw taw nga, mungkan masha ni law malawng galaw taw nga, mungkan a matu sha galaw ai, shani shagu kagat ai, shani shagu kagat hkawm taw ai, dai ni gaw mungkan a matu chyu rai nga. Jahkring mi, shaning 50 ning, shaning 50 ning pyi n nga ai nkau mi, 17 ning sha nga na si mat wa ni law law nga. Ning re ai matu sha anhte arang manu mana bang taw nga. Dai hpe anhte myit dum ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang a tengman ai maga de tsap ai ni hpe gaw mana shadu ai. Tengman ai maga de gwi gwi tsap ai ni hpe mana shadu ai. Oh, salik lu ga, tsa lu ga, n lu ai law nga, hpung tau she n nga i, tsa lu ga, hpung tau she n nga i, myu jahpoi jahpoi asawng katut ai. Karai Kasang tengman ai mungga hpe tsun ai ni hpe jahpoi asawng katut ai amyu myu rai nna, byin na ngu nna Yesu Hkristu nan tsun da sai re. Rai yang gaw, mungkan shinggyim sha ni gaw mungkan shinggyim sha ni a myi man hpe tau ai. Rai yang, lama ma gospel de seng ai, htani htana asak de seng ai wenyi hkye magam bungli hta galaw ga ngu jang gaw, anhte lata kadun ai. Hpa lam hta nga timung, masha law law hte bai galaw dat ga yang, me hku galaw ga nga yang, anhte gaw hta hkrup hku nga, anhte gara hku mung, me hku shingjawng ga nga, gara hku ma anhte gaw amat n lu taw ai. Hpa majaw amat n lu ai. Hpa majaw yang, mungkan ga maga de grau tsap taw ai Hkristan ni law taw ai re majaw gaw, Karai Kasang maga de gwi gwi tsap nna, dai maga de manu mana shakut ga ngu ni n law ai. Karai Kasang mungdan jawm gaw gap ai maga de gaw gap ai masha gaw n law ai. Rai yang, dai kachyi mi sha re ai ni gaw, dai gaw myi man n lu ai. Kachyi mi sha re ai ni gaw, dai gaw e shang lawm na matu ma, dai gaw e galaw na matu ma, ahkaw ahkang n nga ai hku byin mat wa. Mungkan she gaw n-gun ja nga aten rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, dai tengman ai maga de anhte gwi gwi tsap ga, ngu hpe, dai ni ndai mungga hta n-gun na mayu re. Hpa majaw i nga yang gaw, Yesu Hkristu gaw sape ni hpe tsun da ai. Nanhte ngai hpe lata la n re, ngai nanhte hpe lata la ai, 1 hte 16 de hti yu shaloi, ngai nanhte hpe lata la. Dai majaw, nanhte pru sa nna asi law law si wa mu. Asi law law si na matu re. Hpa baw asi si na, nanhte hpe ngai lata la sai re majaw gaw, sumsing a asi si na, sumsing a mungdan, htani htana mungdan de seng ai lam hpe gaw gap sa wa na matu, shangun dat ai sape ni hpe tsun ai lam re. Dai re ten hta masha law law gaw nanhte hpe n ju n dawng na, nanhte myit kaji garen hkrum na, masha law law gaw nanhte hpe jahpoi asawng na, nanhte hpe tsun na mara ai, rai timung, hkum myit kaji, lani mi na nhtoi hta nanhte hpe gaja wa nanhte a galaw lam ni gaw ngai hta dawng pru na re, shagrau ai hkrum na re, ngu na Yesu Hkristu gaw n-gun jaw ai lam re. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw ya ten hta gaw, anhte dai tengman ai mungga, tengman ai dip da ai ten hta re, ahkying aten re, ngu hpe tsun mayu ai. Hpa baw tengman ai lam hpe dip da ngu, hpa baw hpe tsun mayu a ta ngu yang, ya na ga shadawn tsun ga nga, dai ni Myen mungdan a mung masa lam hte bung ai. Myen mungdan a mung masa lam gaw hpa baw rai ta nga yang, tengman ai lam hpe tsap ai ni, gwi gwi tsap ai ni, htawng de bang katut ai. Gwi gwi rai Karai Kasang, ndai tengman ai maga de tsap ai ni gaw htawng rawng tut ai, dai hpe madi shadaw ai ni hpe mung hte rim ai. Dai majaw, dai tengman ai lam hte democracy lam hpe woi galaw nga ai ni gaw, lagu lagyim rai na le, matsan hpyi yan rai na, lagu lagyim rai na tam nna, ndai democracy mungdan hpe shanhte gaw gap taw nga re. Hpa majaw me gaw nga yang n dang ai ndai ni. Dai majaw re. Dai hte ya dai ni na wenyi masa, wenyi mungkan dai hte bung taw nga ai. N mu lu ai, n mu lu shi ai htani htana grin ai lam gaw ya dai ni mungkan ga hta lup taw nga ai re. Ya tengman ai maga de gwi gwi rai tsap nna, tsap ai ni hpe gaw jahpoi asawng ai, amyu myu nga tsun katut ai, zingri zingrat ai, jahpoi asawng ai, nang ngai hkrum na re, shani shagu na asak hkrung lam hta, nang Karai Kasang a maga de gwi gwi tsap nna, Karai Kasang myi man tau nna, Karai Kasang hpung shingkang hpe tam nna, nang ngai galaw wa yang, mungkan masha ni nang hpe ha ha kau na ra, ha ha, ha ha kau ya na ra, mani kau ya na ra, mana she re gaw, galaw ya na ra. Ya dai ni gumhpraw dai ram lu na re law, ngu nna tsun yang, e, n re ngai dai ni, Chyum laika sharin sha ra, shing n rai, ngai poi daw sa sha ra, ngu nna tsun yang, nang gaw kaja gumhpraw dai ram de lu na nga yang, galoi mung laban shani nga she re me, nga na ra ai, amyu myu rai na nang ngai jahpoi asawng katut na ra, tsawra anu wa ni e, dai zawn rai timung, lani mi na nhtoi hta nang myi man lu na re. Ning re aten hta myi man n lu ai aten re, tengman ai ni gaw lup taw nga ai aten rai nga ai, ngu hpe tsun yu ai. Tengman ai ni gaw dip da hkrum ai aten re. Dai majaw, dai mungdan, Karai Kasang a mungdan gaw gap ai, Karai Kasang a hpung shingkang a matu, arawng a matu, mying ningsang a matu, asak hkrung ai ni gaw, ya ndai aten hta gaw myi man n lu ai aten re, myi man kaji ai aten re, hpa n mu lu ai aten re, matsan mashayan re aten re, masha law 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 ai ni gaw dai hpe ka-up da na mara ai. Tsawra ai nu wa ni, rai tim, lani mi na nhtoi hta e, dai manu mana mungkan ga de tsap nna, mungkan ga a myi man hpe tau let, mungkan maga hte tsap nna, dai hku asak hkrung ai ni gaw, lani mi na nhtoi hta, mungkan ga na ndai mu lu ai tinang myi man tau da, mungkan ga gaw tinang man kaw na mat mat wa ten hta, hkoi mat wa ten hta, salu zawn sha hkoi mat wa ai ten hta, nyip mat wa ai ten hta, nampan zawn sha run hkrat mat wa ai ten hta, nang kaya hkrum na ra ai. Dai shaloi nang kaya hkrum na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw, anhte asak hkrung lam hte myit yu na matu gaw, myi man mungkan ga maga de myi man tau nna, anhte asak hkrung nga kun? Shing rai na, grai htaw, htani htana grin ai, htani htana grin ai mungdan hpe myi man tau let asak hkrung nga kun? Ngu hpe, anhte asak hkrung lam hta dai ni sharin la na matu re, ngu hpe tsun mayu ai. Tsawra nu wa ni e, ya ten hta lup taw nga ai Karai Kasang a mungdan gaw, ndai mungkan ga hkoi mat wa ten hta Karai Kasang mungdan dap wa na ra, Karai Kasang mungdan grin wa ten hta e, ya aten hta myit kaji karen hkrum ai ni, ya aten hta yawn madai hkrum ai ni, masha ni a jahpoi asawng hkrum ai ni, masha ni a amyu myu ngu na tsun jahpoi asawng hkrum ai rai timung, yu kaji hkrum ai rai timung, myi prwi si hte law law gat hkai ai lam ni law law rai timung, lani mi na nhtoi hta, dai Karai Kasang a mungdan paw pru wa ai ten hta myi man lu na re. Haleluya. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, kam nang Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la matu ngu na myit mu myit hkut, kamsham ai asak hkrung lam rai wa jang, mungkan maga, mungkan ga a myi man tau let sak hkrung na kun, myi man mungkan ga de arang bang na kun, htani htana grin ai lam de arang bang na kun? Ndai lam hpe chye da ai ni gaw, myit kaji yang kaji u ga, garen yang garen u ga, kachyi mi pyi n hkrit ai Karai Kasang a maga de gwi gwi tsap ai ni tai wa na ra ai. Nang ndai lam ni hpe n chye da re yang gaw, mungkan ga gaw ya ten hta n-gun ja taw majaw, dai mungkan ga n-gun ja taw maga de nang sa tsap kau shut jang, lani mi na nhtoi hta, dai nang myi man tau da mungkan ga hten run hten za mat wa ten hta, nang myi man tau da dai mungkan ga run mat wa ten, hkoi mat wa ten hta, Karai Kasang man hta a kaya n rai nang hkrum na re, a kaya n rai na nang myi man sum ai nang katut sha na re. Dai majaw, hpa baw hpe tsun mayu a ta? Ya ten hta myit kaji, hkring mi ten hta, shaning 17 ning, shaning 40, 50 ning ram sha she anhte nga ra ai, kaya kaya jahpa hkrum u ga, jahpoi yang jahpoi asawng katut u ga, Karai Kasang a maga de gwi gwi tsap let, tengman ai mungga maga de tsap let, lani mi na nhtoi hta Karai Kasang mungdan paw pru wa ten hta e, jahkring ni sha n rai, shaning 60 ning sha n rai, htani htana ngwipyaw ai mungdan, Karai Kasang a mungdan, dai gaw gap ai maga de she, anhte gwi gwi tsap let, sasana magam bungli mat ai wenyi law law hpe mahkye let, Karai Kasang ga de gwi gwi sak ai Hkristan hpung sha ni tai wa u ga, ngu na asak hkrung ai mungga maga de, mungga hte sakse hkam mayu nngai law. Mungga hpe madat hkam la sai ni yawng hkra rai tim, grau na ndai hta sung htum ai lam ni hpe Chyoi pra ai Wenyi Madu yawng hpe jahtoi ya nga u ga law.